Khulumkha, chini joto tei Tiprasa, hwnkhe chini YTF leader, hwnkhe chini ha bubagra, jotono ang khulumkha. Kok khe se thanai 7 tarik Sukurbar, 7 August, Friday. Aphuru kaisa ani mung twi FIR case khaijakha West Tripura Agartala o. Hwnkhe aboni twi ang khe kok sana muchungo, kok sana muchungo. Ani kisa aro comment buini page o habwi, aro kisa comment palta palti ba counter comment lai chini hwnkhe aro reply rwte, reply rwte hwnkhe amo kisa kok hamya sajak thangkha, bo a borok bo rwkha, hwnkhe ang sabo siniya borok kintu unknown ta. Hwnkhe tamo wngkha, hwnkhe laite laite kisa kok ekdom mane bisi mane suicide mane somajo kha tokya hai kok swijak wng thangkha. Hwnkhe aro ang kisa mane chini Maharaj ni ba Bubagrani kisa mung nai rwjakha ta belai kok sitra bai. Hwnkhe aro kisa ani belai chaliya. Bul to jotoni nungo. Bul ni to kaisa problem tongo. Bul to mane problem no. Problem jotoni tongo. Problem ni kaisa solution tongo. Ate, ate. Jemon chwng office thang khe to bul wngo. Hwnkhe abono chwng somsodon khai di, ro paithang di ba, amtwi hai ta. Hwnkhe ang naio, ang bul khai kha. Sikar khai khe, ani sima chaliya, comment khaite khaite ni ani writing o kisa mane swi tini comment khaite kisa kok bo kisa kaislai thangkha, comment kaislai thangkha ta. Hwnkhe ang je sana muchungmani hwnkhe, ano kisa chini ha bubagra tei YTF leader, hwnkhe tei chini ani parani borok bo kisa chajakya wng tongbaikha. Ang bono bo nakar sano, jotono nakar sano chini je Tipra mane community, chini Tripuri community jotono nakar sano je ani media nai tongnairokno jotono nakar sano. Ang belai bul khaikha. Hwnkhe ang sana muchungo YTF no kisa ani hama kisa sa manjuri sidi. Ani hama thakti thakti wng tongkha. Kisa hama manjuri se. Kwtal khai tisa. Hwnkhe ang bo khusi wngnai. Ang bo nono pura bobishoto ang nono help khainai. Tamo help khainai, tamo Tiprasa joto na bubagra, parani borok, na chini somaj, mane Tiprasa society, ba sara Tiprasa ang jotono help khainai. Tobo ano waisa joto khoma khasiri ang. Ang sana muchungo chini YTF leader je ang ani mung twi jemon Adarsh, hwnkhe chini da Nelson, bo ang kaham khe sinio. Ang nono khoma sano, please, ano kisa hama manjur sidi, ano hama thakti thakti wng tongkha. Norok bujina ang tamo khlai tong. Ano kisa hama manjur sidi, ang nakar san, ang joto nakar sano. Ani parani protibadi, tei ani para area ni joto nakar sano, ang belai bul khaikha, kok bo belai sitra ang swijakha. Joto nakar sano, ang kisa maaf khaisiro. Waisa jotoi, jodi ang teisa bul khaikha hwnkhe, daito kebo ya, ang no gosi sinai, kebo kwrwi. Please, ang sao, chini Highness, his Highness Bubagra, chini YTF leader, khe tei chini Tripuri borok no jotono ang sao. Please, kisa help khaisidi ano. Nakar sidi ano, please, nakar sidi. Hambai, jotono.